Nawe muthaka umwe wa ukuru bwa miaka 26 ukumenyekana ta Brian, naumbite kwithira akieria itendo ria wicuria kana kucioroa ara ariti ngui bara baritanairia nabo ngui muciine jwa mukuru umwe akui na ruine rwa Mboone, bakielesa untu bura arathithitie. Indi kaita kau bakiinyiria ni bakuuga ati Brian ti kinya wa kuuma kuu, indi ni wa kuuma nthi ya Bata na ona ara Bungoma, na kaita kau nika arenda kuciela ruine na kucioroa nyuma ari ucunwa ni ndawa ira arenda kwithira akinyua. Mbitwa Joshua Kaimenyi, muthaka ukari aja etagwa Brian kana Mzungu. Muthaka wetu twendete mono, lakini narari akwija ngugine. O ari ngugine, eeta anyua nchobi rukiri. Akunyua nchobi rukiri, twenga nawe, ndamwita, ndamwira natige kunyua nchobi. Nabati kwithirwa e ngugine mathaa jau, no twararukire kunyua nchobi mathaa jatibui. Jaria ubati kwithirwa wambiririe ngugi, na ndatigire ngugi ewe, auma aroto mwene, eeta kunyua nchobi. Akija aja, ethirwa narebi. Ndageria kwaria, atimenya inya kwaria muntu, nontu bwa urebi buria akurebi. Inya ngugi yongwa atiumbire kurita inya iria abati kurita, ng'ombe ciongwa atiukari utwira, nontu nakurebi atingiumba gwita ngugi. Nandi nontu bwa kuciona na nontu nararia ucoka ngugi na atiraria kuthiria ntuku 3. Nario mbuga nio yukari ntuku ya 3. Neri nontu ocoka njeshi, nambite kunanyunya inya mbere. Lakini agucoka, uria muntu arairua ni muciari, uria muciari aramwaririe, amwira ugucoka ngugine na ugacoka kunyua kairi, auga akarekebisha. Nandi gukurukira nontu netire kunyua, na akurua kiria giatuma anyua, kio gitumire enda kinya gucita moyo. Ii. Guti untu bungi bumucumbura, nontu kiria kimucumburira mono ikurua kiuria na atia wenda uciuraga. Ki giatuma uciuraga imbi, na nakirite aciari ba mono. Nandi kumuuria kiria giatuma anyua nchobi na i makosa athithia. Ikio gitumire nandi enda athurire, na tunonere akuthukia. Kuroka kunyua nchobi, athura, enda uciuraga. Kwa majina naitwa Noel Wanjala kutoka Bungoma. Brian ni beshte yangu, tulikuwa tunakaa na yeye kule Square. Aliamka asubuhi, akaenda kulewa, kukuja anakuja na mambo ya madawa. Tukamnyang'anya dawa, kutoka tena na anakuja na mambo ya kwenda kuanguka kwa maji. Tumemsaidia, tukamtetea, tukamtoa kwa maji. Baadaye amekuja amechukuliwa na polisi. Sasa hatujui shida yake ilikuwa ni nini. Tukijaribu kumuuliza, yeye anasema Mama Gift ndiye alimpea pombe na bangi. Lakini hatukuelewa shida yake ni nini. Uria gukarikire, rukiri Brian aremerwe ikuruta ngugi yake, eeta kunyua nchobi na uriti, eeja alevi. Eria kwarua nawe, arema ikwaria. Anjiriria kwithirwa uti bu akwithira akiigua. Riria twitire wita mzee, twamwira, tumwonia hali yake buria akari, auma ngeti atura amatuka, twamucora, twamwacia. Twikujaribu kumuthiathata njirene, ethira agwite bikibiki na aura. Tukiriarianga ringi na twikuregana nawe, irio ringi eja aukuma ngeti ya rwiro na kumatuka, amatuka eta aciela rujini. Twamatukania nawe atiga kwi rui, twamubata na nthaka iu ciukuria au cionthe, twamuruta rujini. Twamuruta rujini, tukweria kumuruta muurone nau okari mwanka twamuturia naa, na twamuthaika uu athaiki. Kuuma au, irio mzee auga nontu kakwenda uciura, kaba ete aciuraire kwoo nontu nai kuraja. Na kethira ni cia acioroa, atingimwita. Irio riu mzee aikia hatua ya gwita borisi, na yeye emuthukia, na yeta nawe. Indi tutona abuithitue u ringi, lakini tukweria umuuria, auga kwi kintu akundirue nchobi igari urui, iketumire ata mathoani jawe, neethira atikumenya ikwaria. Na kuma u endi nanga nau akuua na atire thimu, akethira itagura. Kinyua nchobi, muntu nanyue nchobi na mubango, na akithoanagia maisha yake mbere na atayakara. Nontu uju i mwana ataurana inya kuurana, lakini biria bi mbere yake i nchobi. Na inya baria bakwendia nkingi kuba advice ri, balaithira cie kwi kiwango umba ukundia muntu nchobi, ukoona awita saiti na ukareka umukundu riu nginya ethira nukwenda mbia. Noro mzee ambitire imbigire aa, kwi into bio nkumureterete. Ekwija noro ambirire Brian, na tire anywa nchobi, na kakwenda uciurwa, kakwenda kunywa ndawa aciura. Nanthanirie ndawa iu, ndeta ki munene o CID, ndeta ku report, noro munene uu ambire, "Ya, ka twetere muntu uu, twone kuthea acoka, acoka tumuringire thimu." So, ndikuriaria, ndi mawe uu, ndaringirwa thimu, nderwa muntu uu ocoka, na akuya ringi gakwenda kuyukia action ya iili, aciela ruini. So, noro mbaririe na munene o CID, ambira muntu uu nathekwe, ekirwe mirii, borisi yeye imwendie station. Nthaka imbithi, uria mbumba uciira iguru ria nchobi, ni ati ibarekane na nchobi, na bethire bakimenya maisha ya ruuju yena maana, na bamenye bena ngugi inene sana ya kuruta nthi. Bati mbaru nontu, for example, mwana wa miaka 26 akanjiria kunywa nchobi na akambehave kwenda uciorwa, ikumaanisha ati na maono ya ruuju. Nontu, for example, inya uti mwana areta nthi akuthomethia no, na nakunywa nchobi, na nakwenda uciorwa, so uti baita agethene o nthi, na nkaua, sana sana, iba njiunge na Christian Union, wafunzwe mambo ya kanisa, bonoke. Na bonoka inkuthwania mantu yaita sawasawa. Indi narombere kwithira aikirwa njarene cia borisi. Ni nkiripotera Baite TV, ndi Mwiri oyo Maua, ukambita Mukiri Onkunja.